Il faut d'abord situer les choses. Que je vous raconte un petit peu comment c'est superbe, Leningrad. C'est pas eux qui l'ont construit, les guépouistes Staline. Ils peuvent même pas l'entretenir. C'est au-dessus des forces communistes. Toutes les rues sont effondrées, toutes les façades tombent en miettes. C'est malheureux. Dans son genre, c'est la plus belle ville du monde. Dans le genre Vienne, Stockholm, Amsterdam, entendez-moi. Comment justement exprimer toute la beauté de l'endroit? Imaginez un petit peu les Champs-Élysées, mais alors 4 fois plus large, inondée d'eau pâle, la Neva. Elle s'étend encore, toujours là-bas vers le large livide, le ciel, la mer. Encore plus loin, l'estuaire tout au bout, à l'infini. La mer qui monte vers nous, vers la ville. Elle tient toute la ville dans sa main, la mer. Diaphane, fantastique, tendue, à bout de bras, tout le long des rives. Toute la ville, un bras de force. Des palais, encore d'autres palais. Rectangles durs, à coupole, marbre, énormes bijoux durs, au bord de l'eau blême. À gauche, un petit canal tout noir, qui se jette là, contre le colosse de l'Amirauté, doré sur toutes les tranches, chargé d'une renommée miroitante, tout en or. Quelle trompette, en plein mur, que voici de majesté. Quel fantasque géant, quel théâtre pour cyclopes, 100 décors échelonnés, tous plus grandioses, vers la mer. Mais il se glisse, piaule, pirouette une brise traître, une brise de coulisses, grise, sournoise, si triste le long du quai. Une brise d'hiver en plein été. L'eau frise au rebord, se trouble, frissonne contre les pierres. En retrait défendant le parc, la longue haute grille délicate, l'infinie dentelle forgée. L'enclos des hauts arbres, les marronniers altiers, formidables monstres bouffis de ramures, nuages de rêves repris à terre, s'effeuillant en rouille déjà. Secondes tristes, trop légères au vent, que les bouffées malmènes, fripent, jonchent au courant. Plus loin d'autres passerelles frêles, un soupir, entre les crevasses de l'énorme palais Catherine. Puis implacable au ras de l'eau d'une seule portée terrible, le garrot de la Neva, son bracelet de fonte énorme, ce pont tendu sur le bras pâle entre ces deux charnières maudites, le palais d'Alexandre, le fou rose lépreux catafalque tout perclus de baroque, et la prison Pierre et Paul, citadelle accroupie, écrasée sur ses murailles, clouée sur son île par l'atroce basilique, nécropole des tsars, massacrés tous. Cocarde tout en pierre de prison, figée, transpercée par le terrible poignard d'or, tout aigu, l'église, la flèche d'une paroisse d'assassinés.